Pathen jal in tuni phat kipa um tah ho mu thei kit dingin athahatna noija, alalim noija eikoi uvin ahile, ikipah uvin. Muntin hi kive hen lang, chuteng le va bangin kileng thei hen lang hile, o, tuni hin thina jong hi mun ijat a um in, kah le hagelna jong hi mun ijat bep seuvin um dem ti hi kangaito teng le, eiho boilou hela Pathen ngailutna noiya i um jeh uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Thupi hi saupi hin sim dang katin. Isaiah 54 chang 2na, na ponbuh sun keh len in Pathen na thu phatthei eiboh peh u. Hijongle tuni hin sopite ho, na ponbuh sun keh len in mai hilouvin, na tahsan nan na ponbuh sun keh len in ti hi ithupi uva mang leu hen kanom in ahi. Phat masa lai, BC 486 laijin Ahasuerus kiti Persia lengpan khanglai a Hananiah, Mishael chule Azariah, mi gam a kaimang a um ho din vang thupeh chu nit hahsa mama jeng inte kati ahi. Babylon leng vaipohna gam hi khonung sang peh in, ti chu BC 486 laijin Persia leng Ahasuerus in ahin pon Ethiopia gam a pat India pumpi gam beh ho chu hiche ho sese chu ana poh tha lai ana hi ati ahi. I gam u hi kave na ahile tuni hin sopite ho, akoi akoi jong hi so a kivulna khangin aum khapon. I vangphat dan dan u hi seijou a seijou hilou ahi je. Nidang in so a na kivul khang ana um in, vetem in, phat asot naipon, sapkangte jeng in jong Negro ho so a na vul uva, hesohna genthei tamtah ana tho u ahi je. Tuni hin so kiti hi itobang dinmun a ahilouva ahile, ipi lampang a hin ahahsa ti o ti hi, so ihi kha lou jeh uvin aboi jin, ijeh inem iti ahile, eihon aga bolpi ding jong, atepi ding jong ihe lom lom ding ipouvin. Hijongle so kiti chu thil nom hi naisai lou ahi je ti chu iseidoh nom u khat hitei le kanom in ahi. So chu aso a vulte ho dingin chun ipi hah pon tin ahivangin, akivulte ho dinga ahahsat ding dan, Babylon so a um lai uva Israel in akapi ho, mongphung dunga hin keihon kasem jang ho kakhai uvin, kakap uvin ahi. Ijeh inem iti ahile, hikoma so a eihet teuvin la sahsah ding eigo uvin, nopsahna eibol genthei teuvin Zion la chu neisahpeh un atiuve. Asahpeh u ahi mo. Hahsa sa hi chu. Hetphalou mi gamsunga Pakai la chu iti keihon kasah ding u ham, ati ahi. Ven. Vahchoi la jeng jong sah hahin, vadung panga chun aum uvin amahon, kaleu kakithe uvin kakap uve, ati ahi. Ven. I kholai lungdung uva, chapang ang akina ham ahilou le kitol chem lai kisukha kisep lhu kap chu imacha ahipoi e. Khang pilhing ahilouva ahile, minu mipa te hon, hikoma chu so a eihet teuvin la sahsah ding eigo uvin, nopsahna genthei a eibol ho koma chu, keihon iti Zion la chu kasah ding u ham. Hichun ipi avetsah em tia ahile, hiche phat laiya amahon ana hou ho, ahilou vale Zion a Pathen ana hou pau chu, soh a nupui hon ana hou talou ve ahi ti chu akimuchen in ahi. Agam a chu amahon a Pathen u vahchoi la asah thei talou ve ahi ti chu akimu ahi. Vete min, vahchoi la jeng jong akisah theilouna mun a soh a kihen chu tuni hin, soh experience khat cha um lou jeh uvin, ahahsat ding dan le abai ding dan chu eiho ding hin sei hahsa lou, sei hahsa mama dingin katahsan in. Hihen lang hijongle apipen a gavet thei dingin, pilhing tahtah ho, upa ho, nute ho, kum tamtah tah ho, 60 ho, ahilou vale 50 chunglam ho, ahilou vale khangthah maimai kum 15 ho hilou ding ahive. Soh a kimante ho chu min lamkai lailai ho, ahilou vale thunei lailai ho ahin mat uva, thahatna nei tahtah ho, chemjam pana galhat a pang ho namat u ahije, amahon alhiu soh hela Babylon pang dunga um uva, Zion la sah ngam lou u hi tuni hin nalungthim a nagel kha am kati ahi. Hijongle la, vangphat umtah khat chu, asohchatna uva Babylon leng inpi sunga manchah thei dinga sorkar in themjilna khat ana hongin, hiche a chun koitobang bang ho chu lut thei diu ham ti chu advertisement ahungin ahile, kipa um mama jeng ahije. Gollhang khangthah chu amaho chu khangdong hi ding u ahi. Alhangpin kum 16 a konin 18 chan ho kah lah hi deilhen ahije, atiuvin ahi. Pindol in jong lungthim ahilouva ahile mental chule physical lama ani ni a fit ding ahin hol uvin. Chujouvin jong mihem chu penkit a lung bulhing, bulhing set mi hiding chu ahin hol uvin ahi. Amaho chu khonung tengle Babylon inpi sunga vaihom a man thei ding ana ti le akilom in ahi. Chulai a chun pasal melpha tahtah ho jong chu ana hol uvin ahile, amelpha ho dingin chance um deh le akilom in ahi. Chihna nei mi hinalai ding ahive, showing aptitude for every kinds of learning. Themtheina lama jong amaho chu athemtheinau chu podoh thei mi hidiu ahije, ati ahi. Hetna lama jong bukim hiding, chutengle amaho hi well informed ti chu thu le la hetna hoa jong bulhing set hiding ahi. Min thu khatvei asei ahile ngaithei mi ho ahin holnauva chun aphatave o. Hichu chu hoilai lai a ahin hol u ham, chutengle koi koi ho chu ahin mu uvam ti chu ive na ahile, aholpa, nukisopa, lamkai pipu Ashpenaz a kona thu hung lhung chu ahin veuvin ahile, gollhang hatchet mi phatah ho, mi li ho chu akimuvin ahije, ati ahi. Amaho chu koi koi ham iti ahile, Daniel. Amin akhelpeh uvin Belteshazzar atiuvin, hiche chu ipi tina ham itile, Pathen pa chun veng nante tina hin akoi uvin. Hananiah atiu khat jong aumin, ama chu Shadrach asah uvin, lhathah Pathen ti ahi. Veuvin, soh a kikoina nana chu amaho thu hitalou chu, asoh a avulte hovin athu thu a koi ding uva um hitauva chu, amin ho jeng jong chu Pathen mina, Israel Pathen ahilou Judah Pathen ho, Pathen in asah mina ana kisah ho jong chu alehlam hilai hi akaimang peh uva, amaho Pathen mina lhathah Pathen ti ho pou ahin sah khum u ahi. Athumna a Mishael ti chu Meshach asah uvin, Aku ti chu Pathen tobang koi ham, tina ahi, atiu chu. Abanin, Azaria, Abednego asah uvin, Abednego ti chu Nego sohpa tin amin jong hi akhel mangpi gam tauvin ahi, ati ahi. Hiche chu ipi vetsah em tia ahile, amahon avah ding u, chuteng le amahon atil uva, knowledge ahilouva le, hetna phatah tah apeh gon u, Babylon chihna themna ajilsah gon u hin, amaho Pathen hi alungthim jeng uva jong hi suhmangpeh na ding lung angaito u ahi. Hitichun vul vul uvin tin Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, chule Jacob Pathen jeh jong hi amin ahai uva. Chuteng le amaho a kona chu, hiche houna a kona chu divert abol nom u ahi ti chu akilangin ahi. Amahon asim ding u chu ipi ham tia ahile, Babylon chihna ahilouva le thugil ho tamtah jong hintin, agriculture technology lampanga, hiche chu muchi chivo ho, anche lou hing themjilna lampang jong hi ajil tha tei ding u ngai ding ahije, ati ahi. Anina a, vana kikhai lha, leiset le ahsi chule abahkai ho hetkhen theina astronomy hijong chu asim tha ding uvin, a subject lama apangin ahi. Mathematics eihon Thadou Kuki pao a chun eihon simkop bu iti uvin ahi. Hijong chu hetgilna phatah tah anei ding u ahije. Tunin jong hi vela chun igam uva, ahilouva ahile India gam sunga ikivaihom nau state chom chom hihen lang hijongle technology ahilouva ahile, engineer min ahin sim ding ahile, science chu important ahi nai, amavang science without mathematics chu engineer ho simna dinga chu lut thei lou ahi. Ive nai le hiche phat khang laiya, asim ding ho hi kave nai le, chihna sang tah tah ahin sim ding u ahi tah jeh in aloupi tave kati ahi. Hijeh chun Shadrach, Meshach, Abednego ho, chuteng le Daniel kiti ho loi in jong, hiche laiya technology sang tah tah ahin sim ding uva, ahung lolhin uva, la a aum thei u hi kave nai ahile, koi dang hi ponte, Pathen, Israel Pathen chun amaho hi hilai muna chu ahin tun u ahi ti hi mu thei in aumin ahi. Abana chun astrology, ahsi che dan ho umdan a kona khonung khoma thusei thei. Eiho Manipur a dingin Maibi Maiba kiti le adih thei ding o kati thim in ahi. Abana Akkadian ho Mesopotamia gamkai a hi Akkadia pao hi ana che pen ahi jeh in hiche ho pao chu ahet teitei ding u chu amaho them theina chihna ho holna ding muna chu alu mama ahi je ti chu tuni hin iseidoh nom u khat ahi je. Hiche ho chun ahin vul tauvin ahile, akhoh dan dan chu hamphatna lentah vang anei u hinte, lungdon um le hi tulai a hin student ho, ahilouva le themjil dinga che ho hi, ipi chan lom lom a, government in chuti lom lom a, amaho hi sponsor abol jong kahe deh pon, amavang tunia themjil a che ding ho hi, lamkai pipu Aspanis kitipan asei dan a hi ive na hile, amaho chu Chaldea mite ho lekha hilna a apao u jong chu ahet them u, akihil them u hiding u ahi. Lungbukim set hetna lama, them theina dol lama, hetkhen theina lama jong hi amaho hi khonung teng le Babylon gam a dinga Nebuchadnezzar lengpan phatah a ahin manchah thei dinga kisem ahiuve ati ahi. Lekha hi kum 3 asim ding u ahi. Asim sung uva hi hetna jouse, Babylon hetna jouse hi ajildoh tei ding u ahi ti chu ahi je. Amahon aneh ding uva kikoi chu, lengpan aneh neh ho sa hihen lang nga, adon thei diu jouse lengpan adon thei sese, ju hihen lang ipi hijongle, leng khat in aneh ding sa, ahilouva le aneh ding ju, adon ding ju kiti ho, hin ne thei, hin don thei, lengpa toh equal treatment aga chepi hi ive na hile, a rate u asang na ding e o, kati ahi. Ahivangin eiho gam a vang chu, mihem khat chu chapang khat chu lekha sim a le ju ho a kona kitimdoh thei ding u chu minu mipa te hon. Hiche ho chu ingaito u ahi. Itobang a hi a control uva, ju jong hi adonsah uva, sa le nga nesah uva, an neh tuitui apeu hidem ti pa chu ana ha boipi lheh jeng u ahi jeh in, ichan geiya chu a control uva, hiche chu chihna themna pha hidem ti chu gel lou thei khat ahipoi. Ahivangin, amaho dingin, Daniel a dingin, Hananiah a dingin, Mishael a dingin, chuteng le Azariah a dingin, hiche lengpan anehsa ho, chule adon ju ho, adon uva akisuhboh ding u chu adei tapouvin, Ashpenaz koma hin alhun uvin, hitin asei tauvin ahi. Keihon, lengpan apepe ho, anene ho, ju hihen lang, chuteng le sa, ti ho hi, kaneh uva, kakisuhboh sang uvin ahipoi. Lungset tah in, nei khoto uvin lang, ju khel in twisih don tauving katin, don uving katin, chuteng le sa khel in anche louhing ne tauving kate, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Hitobang institution a chun gollhang nang pang le chun, ju chu naha bol na ding e o, kati ahi. Eima na kichoh thu ding bol bol a ta ibol thei le government khat in ju jong nahin pe ding, sa nahin pe ding ahile chu, tuni uva eiho, igam uva igollhang ho hi kibolsah hen le kisimsah le chu, thanop khupha alha ding u katahsan in ahi. Amavang, hilai muna chu, itobang mi kahim ti chu ahet jeh uvin, kati nom in ahi. Tulai ho hile vang chu, min a institution in eipeh jeh a kadon hi chu la, institution in eipeh jeh a kaneh hi chu la, iti ding u ahi. Ahivangin, hilai chu ineh jeh u, ineh uva chun, i Christian hina ho jouse hi, suhmang tha puma, don jong idon uva, neh jong ineh uva, lekha jong chu kisimna ve ta, hihen lang hijongle, hichan a lekha isimna chun, ijat in mihem chu aching dem ti chu, kalungthim a kangaito jin ahi. Solomon in Thuchih bu ana jih in, Pathen hetna chu chihna bulpi ahi, ati. Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu amaho hin, aneh ding ho, adon ding ho chu, Pakai janan, hiche ho chu don uving katin. Pakai janan, hiche ho chu neh uving katin. Kisuhboh da poupou vange atiu ahi, Pathen loupi hen lang. Vevin. Neh dinga lha. Neh thei a tai, neh thei lou ding chu. Don dinga lha. Aneh lou ding u chu. Lamkai ho, anom tapouvin ahi ati chu Bible chu vena ahile, ipi jeh inem iti ahile. Ajo khat toule hiche neh ahiuva ahile. Hiche chu adon kha ta ahiuva ahile. Amaho a hin lhahsamna hung um inte ti pa chu ana gingmo tauvin ahi. Hijeh chun, hiche lai chu akidonbut phat uvin amaho ache kit uvin, ahipoi, ni 10 seh seh nei patep uvin lang, ni 10 sunga chun bol uving katin. Kaloi kagol ho toh katahsau akhan dan le, kalungthim ho akhan dan ho hi veto u hitiuvin, hia chu anem behseh ahile la kahepon, ahivangin tuni hin keihon ka Pakai jana uva bol lou dinga kati ho hi phat khat nei vetpi un ati tauvin ahi, Pathen loupi hen lang. Tu phat lai hile vang, nikhat na glass khat kidon chu alhom ve, kikham jou poi, kiti hi kitam ding katahsan in ahi. Ahivangin Pathen hete ho vangin tahsannan aponbuh akehlen uve. Tahsannan aponbuh akehlen uvin ahi. Miho het dingin, ahilouva le miho ja um thei tah in, ahou u Pathen chu adopsang jou uve ahi, Pathen loupi hen lang. Hia chun abol tauvin ahile ni 10 ahung bol tauvin. Chihna themna ho, test ahin bol tauvin ahile midang ho sangin, amaho hetna chu agil jon, amaho hetna chu apha jon, tahsa lama, physical lama, ju ahin don dauva, sa ahin neh dau chu amaho dingin atahsa u melput ho jong chu nidang ahilouleh ni 10 masanga sangin ahoi jo ve ati ahi, Pathen loupi hen lang. Hitia chu min Pathen hi atahsan a, atahsanna dungjuia chu ponbuh akeh len ji ahi ti hi tuni hin ngaito hite kati in gollhang. Tuni hin nathemjilna a houlou ho, tahsan lou ho toh naumkhomna a, na natohkhomna a, na Pathen na dinga hi naponbuh nakeh lenna am ti chu tuni hin ithusei jing lai jouva geldoh uhite ti chu kasei nom khat ahi kit in ahi. Ahile lang, amaho thu chu hiti chun ngau hitin, kasei nom khat um kit in ahi, hiche ho lah a chun. Ahile, Juda mite dingin ju chu sakho a dinga lhinlelna khat ana hita ahi jongle ven, ipi ati ahile, sa chu neh kiphal lou ham ti hi tunin chomcha jong kasei be leu hin kanom in ahi. Ju chu sakho a dingin apha poi je. Hia chu Solomon in ju kiti jong chu ahin seitan ahile, china ahipoi je ti ta chu. Hijeh jong chun apha tai ti tau hite. Ahilouva le, sakho khat hin jui thei dinga, mihem khat in Pathen ahouna dinga chu, ju jong chu tijat um tah, ju phalou tah ahi ti tau te. Amavang, sa chu ipi ati mong mong ahile, sa kisan chu neh lou dinga chu, amaho kivailhuh hiuvam, ti ahi. Hiche lai kah hi nehtheng le nehtheng theilou ho tampi ana um kha hitin, miching mithem hon ana sun uvin ahi. Ijeh inem iti ahile, mihem kithoina a ana kimang ho, gan ho chu akitha jouva, alol ki-at ham, ahilouleh athisan kiman jou ham, ahilouva le asa chu phe ijat ham khat kilah doh dunga bazar a kijoh ho jong chu kina khante ana tiu hiding ahi, Pathen loupi hen lang. Miho hin kave nai le, neh le chah in jong akitim thei nauve o, kati ahi. Hia chu eiho Christian ho jong hi, neh le chah hi ikitim nauvam ti jong chu, tuni hin gah gel khom leu hin kanom in ahi. Ipi jeh inem iti ahile, ihou u Pathen hi hiche ho jouse chu toh, pha, ichan ham khat a, ki class ahi je ti hi het dingin kapha kasai in, amin vang hin seipong katin, eiho, hou lamkai ho khat in tin kate, pastor hi jong seipong katin, upa hi jong seipong katin, hiche ho lah a chun upa pu chun ipi sei em iti a, pastor pu chun ipi sei em iti le, hiche pa hi kave na le, neh lou ding sei nen, neh dinga phaseng ho jouse hi, neh dinga phase se hi akham in, neh lou dinga phase se hi ane ve toh, ati ahi. Hijeh chun khatvei vei le sakho lamkai ho jong hi, amaho le amaho, eiho le eiho hi, kidemto thei a i um kha ho jong hi, kichat um tah ahi ti pa chu isei doh nom u ahi. Dihtah in sopite ho, lamkai ho vang hi, imalou jouse a hi theng ngai hi. Min eihin mu ding jong hi, kave na ahile, athenga um ding ihi jeh uva. Noiya hon ahin vet teng uva ahi jongle, Pathen mitmu khel jong ti dau te. Mihem mitmu dinga jong thengsel a um pa vang chu apha tauve ti kalval chu sei ding kahepon ahi. Ole, phat ahung lhungin Nebuchadnezzar lengpan sana milim khat ahin semin, milim chu asan dan tong 60 aphan, chuteng le avai hi tong 6 alhinge ati ahi. Babylon gamsung Dura kiti phaicham a chu hiche chu, hiche milim tundohna kut chu ahin sem diu, ahin sem tauvin ahile, hiche a chu mihem kikou ho hi ve leu hen kanom in ahi. Hichan geiya gam a milen milal kikou ho chu athupi e kati chu. I gam uva jong hitabang lom hin kikou hinte ti hi katahsan pon ahi. Chuin Nebuchadnezzar lengpan mi asol in Nebuchadnezzar lengpan atundoh ding milim tundohna kut a pang dingin vaihom thunei ho khatna. Anina miching mithemte ho. Thumna lamkai ho. Lina gamvaipo ho, ngana lengthu mama pang sapten advisor ati ho ahung hi kit tan ahi. Gupna neiching ho, treasurer. Chuteng le sagina thutan vaihom lenloi, thutan pa, thutan a pang ho. Sagina a gamsung pumpi a vaibol a pang ho jouse chu ahin kou tauvin ahi, ati chu. Hiche ho lah a chu hamphat umtah a Shadrach, Meshach chuteng le Abednego ho jong chu ana pang uvin ahi, Pathen loupi hen lang. Sihna themna chu amaho jong ipi ham khat a chu ana pang u hitan tin, hilai hin apanmun u ana sunkhel pon. Aphan mu ahile sum le pai ho, treasure ho, sumching ho jong chu ana hin mo pouvin tin, ahilouva ahile miching ho lah a chu ana pang uvin tin, ahilouva ahile mun chom chom a vaihom ham thumop them ho, ipi jeh inem itile ajil nau Babylon chihna themna ana jil ho chu amaho jong sangtah ana hita ding u ahi jeh chun, hilai a hi miching ho lah a jong apan u kahepon, miching ho lah a jong apang kha mai thei uvin tin, thutan vaihom ho lah a jong pang kha mo pouvin tin, gamsung pumpi vaihom a chun pang tei diuvin tahsan umin ahi. Amaho dinga thukha um chu ipi ham iti ahile, amaho dinga thil khat hung soh chu ipi ham iti ahile, hiche ahi kit in ahile, veuvin, lengpa chu hung lut in tin, chuteng chule sakhi kimut gin ahin ja ding u, theile kimut gin ahin ja ding u, semjang kisuging ahin ja ding u, chuteng le gosem kimut gin ahin ja ding u, salang dah ho hung kitum gin aja ding u, chuteng chule baja hung kitum ging, tum ging kiti ho jouse hung gin phat teng chule ipi abol diu ham amaho dinga, bol dinga, lengpan thulhu alhu chu ipi ham iti ahile, aboncha keiuva hi sana milim, atun tong 60 a sang, chuteng le avai tong 6 a len, hiche noiya chu amaho hi bohkhum uva milim chu ahou ding u, milim noiya chu bohkhum ding u, jana pe ding u, salam abo ding u, chibai abo ding u ahi ti ahije. Hiche noiya chu kun dingin tuni hin Nebuchadnezzar in mipi ho chu ahin koi tan ahile, mipi ho jouse chu ahung kun gam tauvin ahi. Hihen lang hijongle tunia hi akun lou jam khat aume. Sopi, kasei nom chu nang hina chun nakun dem o, nakun hih dem kati ahi. Kaneo laiyin mi khat kana het kha khat aumin, lekhabu khat, Hinga Napui Galkai kati lekha kana jihna chu nana sim uva le nana mu ding uvin. Hilai a hin amin kakhel in ama hi Pa Senpu kana ti nai. Ama hi hoiya che ham iti ahile, Rangoon, tulai a Yangon atiu gam a hi kache, hiche town sunga lut go hi Burma capital a. Achen muntin a chun ahung che tan, test jouse ahin bol tan. Ahivangin achaina keikei a town lutna dinga chu lampi khat seh seh kihongin, hiche tailou chu lampi dang umpoi ati ahi. Hiche lampi chu ipi ham iti ahile, Gautam Buddha, Paopute film a aluchang akichu chu nahet kha diu katahsan in ahi. Gautam Buddha masanga hi akun ding u ngai ahitah jeh in, ama hi Christian khat la hi ngal. Gakun a milim hou sunga chu gahou ding chu la katha nom pon. Hichan hun kiphatah a chu akon a hi hung kile kit ding chu la kanom pon, ati ahi. Lungthim kisai kah laitah kaum laiyin, lou thei louvin keima chu Buddha angsunga chun kagalut in kagakun tai, ati ahi. Hijeh chun mipa chun adonbut tan, nangpi hi Buddha masanga lut nahi tale, isakho Pathen thu toh kitoh talou chu la, ati ahi. Aman, midang ho kun ho toh keima kun vang kibang lou ahije. Ijeh inem itile keiman kasei chu ipi ham, amahon asei chu achom hitin, ken achom kasei ahi. Bai, ipi mong mong nasei ham, tile, Buddha mai chun kakun in, chapa gam in lang, in gam in lang, ton thi teitei in kagati ahi, ati chu. Ahile, hijeh chun ama hi, Rangoon a gaphah thei hi chu la. Ama vang tunia hi i Pakai i Pathen in kun lou ding ati jeh a chu Shadrach, Meshach, Abednego ho chun kun lou got ham ham u ahi jeh, Pathen loupi hen lang. Ahivangin tunia i thusim seina uva Shadrach, Meshach chule Abednego ho vang chu Pakai jal in akun pouve. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Kun lou mong mong ding chu nom ahiuve. Ijeh inem itile thupeh umsa chu ajabon gon ahi ti chu ihet jeh uvin Pathen thangvah hen lang. Amaho jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Veuvin. Amaho koma thulhuh kisem chu maimai hilou chu. Kuna pha hitale kilom hi chu. Ipi jeh inem iti ahile hiche ho jouse, aging thei jouse ahung um a, kun lou ho vang chu ipi kilo ding ham iti ahile. Lhum mei, nasatah a kitih kong, chu sunga chu selut teitei ding ahi ti ahije. Ahivangin mi thum ho kun theilou jeh in, lamkai ho hung tauvin lengpa koma chun, Lengpa, vetimin amaho thum hi kahin puijuvin ahi. Shadrach, Meshach chule Abednego ho hi kahin puijuvin ahi, amaho hi akun pouve, namasanga hin, namilim sem masangin akun pouve ati tai. Nanghon sakhi kimur gin, theile gin, semjang kisai gin, se gosem gin, salangdah gin, baija gin, chule tumging thei jouse kimur chu najah uva bohkhup chena keima semsa milim chu chibai boh ding tia kisei chu nakun lou mong u ham, ati tauvin ahile amaho hin, Lengpa jah chun ahinai, Lengpa kakun pouve, ati chu Pathen thangvah in um hen lang. Eiho hile vang kon amu ong kakun chu la. Iti mai thei diu hi chu. Hilang jongle akilep pouvin ahi. Min ahouna chunga hi kilep louva, ahou atahsan dan hi adop sang got ahi. Aponbu hi tunia hi adop sang got uva, akehlen u ahi ti hi imu thei jeh uvin Pathen ithangvah kit uvin ahi. Hijeh chun amaho hin asei tauvin ahi. Shadrach, Meshach, Abednego ho chun hiti hin lengpa chu adonbut tauve. Vo Nebuchadnezzar, hiche thudol hin keihon nang koma kadonbut lou u khoh poi. Hitia hin neibol uva ahile keihon kahou u ka Pathen u, kahou u ka Pathen u, ahin ti tah chu la. Min ahou a Pathen ason dan dan hi kavet nai le, kidang ahi chu. Loupi ahi chu. Eiho vang chun, ihou sang uva, midang kikicha jo hi chu. I Pathen sang uva, mi kikicha jo hi chu. Ahilouva le, i Pathen sang uva, gunda khat kikicha jo hi chu la. Amaho vang hin akichat lou u hi chu, a Pathen jal uva, Pathen loupi hen lang. Kichat um tah meilhum dum jeju sunga kona chu eihuhdoh diu ahi nai je, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Eihuhdoh nauvinte tia lung agel thei u hi pha ahi, anoi hi isim be le danger khat um kit in ahi. Hitia asei u chu, Vo lengpa, hiche Pathen chun nangma khut a kona eihuhdoh hih tauva ahi jongle, ati kit chu. Keihon ka Pathen u chun eihuhdoh ding u ahi, na meilhum jeju a kona chu eihuhdoh teitei diu ahi je. Amavang ka Pathen u chun nahanmo ta a, tina toh kikot hi chu. Ana hanmo ta a, na mei sanga chu ka Pathen u chu ahanmo ta a, eihuhdoh jou talou u jongle, Pathen loupi hen lang. Hiche semthu doi wala chu eihuhdoh jou talou uva ahi jongle, kihet them in lang hin. Lengpa, keihon nangma doi semthu ho chu kahou lou diu ahi. Pathen loupi hen lang. Kidang ahi chu. A Pathen u jong chu hat ponte tiu jong hilou maithei chu. Ahivanga chu Nebuchadnezzar koma chu asei got u chu ipi ham itile, na meilhum diu jeju sanga chu ka Pathen u ahanmo ta jongle kun deh pouving ati. Kun lou mong mong ding atiu hi chu la, amaho hin. Ipi jeh inem le Pathen chu atahsan nauvin ajo jeh a chu kun da mong mong ding atiu ahi. Ajo a, Rangoon a chepa vang chu lut a ga kun ahi chu la na. Asap dan chu ngei lheh jongle na ga kun tho ve chu. Hijong chu amaho hin nom lou ve tina khat ahi je. Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu lengpa jong kithangtom lah hita ding ahitan. Ole, nahon jong nabol thei jin nabol u hitan. Ken jong kabol thei chan chu kabol ding hita ve ta, atin. Amaho sese hi akan khom uvin. Kan thei thei nan akan uvin. Mi hatchet ho chu agamsung uva mi thahat, ahilouva le mi loupi, mi len tahtah ho chu thu apetan, mei chu tupetna sanga sagi a sajo dingin, mun sagi a sajo dingin ati kong uvin, hilai chun agale lutsah uvin ahi. I Bible u chu ivet na le, ale lutna chi ho jong chu ahin kalih gam e, ati ahi. Amavang, ajo asei Pathen chu athahat tave o. Atahsan jeh uvin amaho chu atha. Amahon atahsan jeh uvin Pathen chu athahat in ahi. Pathen loupi hen lang. Hijeh chun amaho hin meilhum sunga chun akeng uvin lam ajot uve, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Hia chun lengpan avetan ahile, alung adong behseh jengin, Veuvin, eihon mi thum kikan meilhum sunga iselhut na hilou ham, itile amaho khun, hutia khu, nomtah lam ajot uva, thum iselhut na hilou ham, ipi atile, li hi ham, khatpa tete khu, Pathen toh bang e, ati tau chu la. Hia chu, vetem uvin, atiuvin. Amaho chu, akina kina mei thava, apuilut ding uvin, akaidoh ding uvin, asei jo tan ahi, ati chu. Pathen loupi hen lang. Hiche nia chu, koi Pathen hat jo am? Lenpi tah hi alen alen, tong 60 a sangpa Pathen hatna, ahilouva le Shadrach, Meshach, Abednego ho laiyin, ana hou uva Pathen chu hat jo ham? Hijeh chun sopite ho, tunin amaho hin, aloupi dan u chu, atahsan nauvin, aponbu hi akehlen tauve. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Tunin jong, nangin jong natahsanna hi, hilai meikong khelcha chun nangma test hung kibol pon atin, hijongle mun khat a vang chun naponbu nakehlen ding ahi ti hi katahsan in, ikehlen thei ding u ahi ti chu, hiche Bible a konin, hiche chang mun a kon hin imu thei uvin ahi. Hijeh chun sopite ho, itahsan nauva, iponbu u hi kehlen kit u hite, ti chu tunia hi chomcha khat a ihoulimnau ahi. Pathen in athu ihoulimna ho ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.